Noswaith dda, prynhawn da, bore da. Pryd ydych chi'n gwylio hwn, gobeithio bod fi wedi cyfro fo yn yr cyfarched agoriadol yna. Helo, Rhys Gwynfor ydw i. Chi ydy disgyblion a staff ysgol Plas Coch. Diolch yn fawr am gysylltu. Nath hen ffrind i fi o'r enw Iestyn gysylltu yn gofyn fi wneud fideo bach i chi. Mae'n siŵr bod chi'n galw fo yn Sir neu rhywbeth, neu Mr Dylan, dwi'n mwyn gwybod. Ond dwi'n stryglo i ddychmygu unrhyw un yn rhoi y fath barch i Iestyn a alw fo'n Sir neu Mr. Falle bod o'n heiddi fel mynd hyn, dwi'n gwybod. Ond, ie, gyda llaw, dwi yn eista ar y gwely i wneud hwn, ond nid fy ngwely fi, dwi mewn gwesty yn Llanymddyfri. The Bright Lights of Llanymddyfri yn De Cymru, yn Sir Geredigion, achos dwi yma hefo ngwaith, achos dwi'n gweithio yma fory. A, ydych chi'n gallu clywed lawr grisiau, mae'n gor mibion mawr yn ymarfer. Neis fyd? Dwi'n mwyn gwybod sydd microffon y ffôn, mae bigo hwnna fyny, ond mae'n gor cyfal ddynion o dan y fi yn ymarfer. Anyway, oedd Iestyn yn sôn bod chi eisiau cyflwyniad bach i bydd wych, felly na i wneud hynny chi, a falle cyflwyniad i'r band hefyd. Na i jyst deud chi pwy sydd yn y band hefo fi. So dwi'n canu, mae gennym ni Ifan Jones yn chwarae'r gitar flaen, mae Ifan Jones hefyd yn y band Candelas. Mae gennym ni Carwyn Williams ar y drums. Mae Carwyn mewn llwyth o fandiau, he's a good drummer. Mae o'n fflydlu, gwylym, lot o fandiau rili poblogaidd fel yna. Mae gennym ni Osian Williams ar y bas, gitar bas. Mae o fod i Osian Candelas, fel sy'n canu Candelas. Gwallt cyrlio, goatee, spectacles, Rhedeg Ifaris, you know him. You know the guy. A mae gennym ni Lisa Angharad yn chwarae piano i ni. Mae hi hefyd yn y band Sorella. A mae pawb yn canu harmony hefo fi ar y llwyfan. A'r gan ydych chi eisiau cyflwyniad ydy bydd wych. Ddoth allan flwyddyn dwytha rhywbryd. Dwi'n falch bod chi'n mwynhau hi, neu'n gobeithio bod chi'n mwynhau hi. Gwn i weld wan, falle rowch chi chlywed hi. Ond, ie, mwynhewch bydd wych, mwynhewch y gerddoriaeth i gyd, a mwynhewch dydd Music Cymru. Mwynhewch ffindio'r gerddoriaeth yna, mae'n lot o bethau gwahanol iawn a gwell na fi allan yna. Ond ie, diolch yn fawr, mwynhewch eich hunain, a nos da. Rhyngthom